O kardom, East West do-an aphan sitame patumi tumi diklom West Karbi Anglong Kheroni hadak arat atum penang an akesung dolo lapen KSA atum sitame penang an akesung phonanglo, lasi patumi apor hadak kachesong aklam along neli sitame nanglidun thekthedetlo. Laso aputhaksi non abangke neli ingko nangkachethan thulo, lasi ili methang hem thekup alongsi ereng keso pulote madu sitame ning oi lapen ning duk de. Lasi neli sitame ning duklo, lasi rat kachesong abangke ington nangne, lasi labangso akemang abangke chunvek nangpo, lasi latum aphan ke plungvek nangpo, lasi dak lapuson dobomlang pulote ilitum ke ansose si kesung phonangji lapen chetong nangpo. Ephrang kevangji alangsi itum kesung sitame phonangbompo lapuson pulote. Lasi neli ahin pen sitame ning oi lapen ning duklo, si paklangdunlo, lasi kadokave sitame non abangke kachesong ington nangnelo, lasi neli sitame sangselo, nang jongsi hadak lapuson pulote ning dukpik anlo, lahenlo, kardom. O lasi Karbi Anglong akorte ingjir kedo-an aphan sitame non laso dak along ke nahok kedam sitame chere nangji, labangke nolom kechere nangji kenangsot do, lasi pangting jat pangtingri athema ilitum hai di non nangke-attack-ji aphansi latum ta kabor-i do, lasi ilitum sitame attack-ji aphan itum mane koson ilitum sitame klem nangpo lalo de, don atum chere-o nangji de, kardom, lahenlo.